county ya Nyamira ase aba MCA gose ase ebunge Nyamira yenyara kwa begotwara egeikaro kia benelit kuria lero ase kerenga igio gukora amonchorerio asoboteneri bwa ebunge eyo anene komochora omwe MCA orachikoba omoteneri ogose omoteneri bwa bange ase ebunge eyo nonyana bonigo omonagari bwa ebunge eyo enoko kera nyara kwa bagotugutera rieta lyo omwe MCA Dioki Masira kubwatekana likolete gose magari riete likoletwa obose bwa ebunge bunanyara kwa bagakoba omoteneri bwa bange ase bunge eyo asomonagari ateba bunekia magia ODM kikebwatia aba MCA bange me county eyo gwetania keria kia UPA nonyana bo nigo mosaki oitwa mangana maya job mange nyara kwa bagwikirana ase gikaro iko ke bunge county Nyamira na gutwarigania robotiro kubwatia amatuko abwangoiga niging'usanano yarekanire egatie kiama kia UPA na ODM imebunge county Nyamira ase amaboli abeirenga ningo obwate omubaro omonge. The above matter refers, in accordance with Section 10 of the County Government Act 2012, that provides for assembly leaders, can define herein the party nominee for the majority leadership. Ase ogosaba kwa begetupozibo monogerwe bunge yo Enoch Okero kogayana enganeyo asana chabuna UPA na kiama kebwate omubaro omonene kubwa ODM. Na boigo ntwanyoro gutangasa kondi gokorwa se ODM gogotangasa Duke oyagi Masira buna majority leader. Lakini nkwabwate information yende yonsi ko etani gutangasa irietari yaye nga inkikiagera bamutangasa bune majority leader bategera kuligereria se bunge yaito chama ya UPA nerere the majority ebugate members bali kianda na ODM wate members bali batano na babiri yolende ogutangasa kuna okora lakini as it stands UPA nero ere chama ebugate abantu abangase ebunge nigo omo MCA Edna Obara araliwa koba omokonyi bwa bali barabange amonere jeria nyakangi nigachoro koba omo deputy majority whip aba MCA abubonsi nigo bakorwa ekiama kia UPA As the leadership of the United Progress Alliance Party in the Assembly. Honorable Edna Obara is hereby designated as the deputy leader of the majority party in the Nyamira County Assembly. 2. Honorable Cheria Kerubo Nyakangi is hereby designated as the deputy majority whip in the Nyamira County Assembly. Boigo nigatuguterare chinkuma nembeo yaberege gonchukanana bunanigo obotukyo bagendera kumanya elinde kumanya igori obotumeki bwe kibesa chobwaga kibwe bunge county Nyamira mwabo ligoro ye building yaito ose obotukimoro bagendera tene EACC abonde de batebanga obisiane timbu atia pari endeyonsi nonyanenke ose EACC nendo tobotuki ikyarege ndotubate gane gasiandrete gokorbono yotina nyora pari endeyonsi ose botukimbo gendrete yoro ye building yaito aya naro abwate uchiasaba orokyo bachikokora amachemu amanene yo mwakoyo asenga kiena monta etengire liba koneria abana baitole bayo isansa matemo ba kipsea bayo bara matemo kipsea grade 6 na klasi sano na isato wale abomo elio asomo bilio KCPE ase omwakoyo na KCSE wale bayo chokora form 4 mbaga nilia mayanya sahaba afingia na ine tubanelia mayanya sama temo yabo inko reporter ya Ndizi TV korwa se county Nyamira Job Maangi.